Omo wngkha kirimani srapjani bisingo tamo wngwi thangno a kirimani manjani kaisa poristiti ni video tabuk social media o video tabuk kasai faikha saimaka indigo airlines ni kaisa plane Delhi ni theke Srinagar birsai thangtongmani jora no watwni jora wngma bai plane o pherangkok mani tai kotor kalaima bai plane lori sai tongma bai bisingo kajak passenger rok kirima chawi mwtui haino chiri khoklaiwi mwtai ni mung dalaiwi kaisa kirimansisa poristiti ni sommukhin wngkha tabuk o video social media o viral wngjak saimaka indigo airlines o total 227 jono jatri kajak tongo hwnwi borok Delhi ni theke Srinagar thangtongmani watwni jora wngma bai plane o kotor klaiwi tei pherangkok ma bai amtui hai poristiti shikar wngkha hwnwi tabuk social media video viral wngjak amo bai plane ni bwskangni nose kaksawi thangma bo video no tabuk social media o nugui mankhana. Saimangkha patimung wngkha miya 21 May 2025 ni dino hwnwi Delhi ni theke Srinagar indigo airline thangtongmani o plane no amtui hai poristiti ni shikar wngkha hwnwi chwng saimangkha ulo joto 227 jon jatri soho plane no emergency landing safely landing khlaijaka hwnwi bo authority ni phaisingtwi saklai rwjakha hingkhe genrok video nungmani pore bahaima tongjakha ani channel o chajakhe ba like subscribe share khai di mwtui hai tebo kwtal kwtal video rok manani bagwi.